Mititipun tamu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekongan. Kaluguran kung kapatad, king aldo iti, pagmasusyan taya ing kafiesta ning Santo Niño, iting makapasubaling fiesta keni king Pilipinas, a mipagmasusyan balang katlung Domingo ning bulan na ning Enero. Sisyan tala ngeni ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli na nita, ipanigapu ku kanuan a Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, Ing bugtung a Anak mu, akilala mi ya sanang antimong Dios, agyang busal ning kalukan ning pangatau na, at samban mi ya antimong Ginu ming lubus mayupaya. Lipat ning kaynan ning kamusmusan na, atularan mi ya sana kambe ra ding pusu ming pangapnung katapatan. Saupan mu kami naman tanggap matula king pamag-ari na busal mi. Kambe ning aligaga ning metung a musmus, at pangaintuliran mu kami sanang tanggap king ablas a pengaku mu karing mapakumbaba. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalumduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknangan king labuad a kilaputan ning pisak a kasing dulum ning kamatayan, miyaslaganan la king sala. Degul meng lakwas ing bansa, digdagan mung lalu ing tula na. Matutula la king arapan mu, antimong makananu lang matutula ring tau king panaun ning pamamupul. Antimo nung makananu lang magsaya ring migwagi, neng pirake ra kayanda ing asamsam dang pibandian. Pablasang ing paud a pupusanan da, ing tambayuk king pagora, ing pamarug ning manalipus da karela, pawa mu la ngang sinintang. Deti, kalupa ning depatan mu kanitang panaun na ning Midian. Pablasang ding sablang botas da ring makigera a mamarap king labanan, at ing sablang susulud dang king daya mimansahan, madapug at matampus ngan king api. Uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak a lalaki. Ing metung a anak a lalaki mipagkalub ya kekatamu. Mipatung karing pago na ing pamanibala, anti ya keti ing lagyung ibie ra kaya. Makapagmulalang Talausuk, Mayupayang Dios, Alang Anggang Ibpa, Prinsipe nang Kapayapan. Maleparan at laganap ing pamag-ari na, busal ning kapayapan a alang kapupusan, king trono nang Aring David at king kayarian na, papatagan ne at patibayan king pamanukum nang e mangabiran at king pangamakatuliran na. Manibat king kasalukuyan anggana kapilan pa man, ing masigasig nang lugud ning Ginung lubus mayupaya, daptan na at daptan na iti. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan na ning Dios. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Dalitan na neng bayung dalit ing Ginu, uli ring makapagmulala nang dapat, king sarili nang upaya, king banal nang sikanan, ya ing migdalang kaligtasan. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Ing Ginu pepakit na ing kaligtasan na, lintad na ing katuliran na karing bansa. E na kakalingwan ing lugud ampon katapatan na king meto bale nang Israel. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Ding sablang sepu na ning Dios, ikit da ing kaligtasan na ning Dios tamu. Purian meng mitmung tula ing Ginu, o meto labuad, ikulyo ampon idalit mu ing tula mu. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Midalit kang kapurian king Ginu, bagayan mu king alpa, Bagayan mu king malambing a tigtigan, kambe ring trumpeta ampon tambuli, kulyo ka king tula king arapan ning Ginung Ari. Ding sablang sepu na ning labuad, ikit da ing kaligtasan ning Dios tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Efeso. Mipuri ya ing Dios a Ibpa ning Ginu tang Jesucristo, a migkalub kekatamu king uli ning pangayagum tamu kang Cristo, king sablang kalam a espiritual ning banua. Bayu ya pa melalang ing meto sikluban, pinili na na katamu king kapamilatan nang Cristo, ban maging banal at alang dungis, at mibiebie kitmuan lugud king arapan na. Telaga na na kanita pang minuna ing ampunan na katamu antimong anak na king kapamilatan nang Jesucristo. Iti ya ing malugud nang parasan at sarili nang kaburian, ban ding sabla, purian da ing maligayang grasya a malam nang pigkalub kekatamu king pangayagum tamu king pakamalan a Anak na. Iti ing sangkan nung bakit manibat kanitang abalitan ku ing pamanyalpantaya yu king Ginung Jesus, at ing lugud a papakit yu karing sablang banal. Aku, e ku selanan misan man ing pasalamat ku king Dios alang-alang kekayu. E ra kayu kakalingwan king panalangin ku, at aduan ku king Ibpang maligaya, Dios ning Ginu tang Jesucristo, king pagkalub ne sana kekayu ing Espiritung babie kabiasnan at pamanalinting king lalantad ning Dios, bayang akwang lubus akilala. Ibuklat na la sana ring kaisipan yu, ban alang taglusanan king sala na. Kanita, akit yu nung nanu ing kapanayan a yayaus na kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing amanu mikatawan yang tau, at mekisaut ya kekatamu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanitang oras a ita, lepitan de ring alagad na i Jesus, kukutang da, ninu ing pekamaulang dili king kayarian ning banua. Inya minaus yang metung a anak a malati, at telakad ne king arapan da, at ngana, Tandanan yu ini, nung e kayu magbayu ugali at maging kalupa da ring anak, kapilan man e kayu milub king kayarian ning banua. Inya ing pekamaulang dili king kayarian ning banua, yapin itang biasang magpakumbaba at maging kalupa ning anak a ini. Ninuman ing tatanggap matula king anti kaniting anak alang-alang kanaku, yaku ing tatanggapan na. Panginlagan yung e ye lilibakan ing metung karing mangalating deti, uling sasabian ku kekayu, ding angeles da karin banua, atilu kapilan man king arapan ning Ibpa kung atsu banua, uling ing Anak ning Tau dinatang ya ban na lang iligtas ding mebating. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekongan. Kumusta kayu pu? Viva Pit Señor! Special ya pu ing kekatamung kapagmasusyan ngeni, ne pu. It is very unique, especially among us Filipinos. Uling ikatamu pu ing midinan special privilege ban mag-celebrate king kafiesta ning Santo Niño, balang katlung Domingo king bulan na ning Enero. Why? Because we have a deep devotion king Santo Niño. At mayakit naman pu talaga kekatamung Filipino, ne pu? Potang fiesta nang Santo Niño, anak ya, bayung tau't dalaga, matua, talagang pagkapilitan dang makisanmetung, makiabe king kekatamung kapagmasusyan, because we have such profound and deep devotion to Santo Niño. Uling atin ya pung malalam mu namang pangaugat ini king kekatamung kasalesayan. Nandin pu, bayu ta magmisa, kayayari na pa mu nitang Sinulog Festival. At ikit ta lang mig-perform dening miyayaliwang kayanakan coming from different chapels ning kekatamung parokya. We see how energetic they were. Anggang mapagal na la, pero akit mu, they still exert effort bang kanita mu makapag-perform lang masalese bilang kapasalamatan namu mu naman at pamamuri. At itang karelang sakripisyung ita, yandug da, yampang da king kekatamung kaluguran a Santo Niño. Nandin pu, ikit ta la nung makananu lang tinerak dening anak. At nung apansinan yu, balang performance, atin mu namang Reyna Juana. At nanu ing gagawan nang Reyna Juana? Teterak ya, atin ya namang dadalan a Santo Niño, the image of Santo Niño, and very graceful. Asnong kasanting lalawen. But these are not simply movements na alang kabaldugan. Deni potang gagalo, potang iindak-indak la, potang teterak la, e ya mu kabud balamu palabas, but it is a form of prayer. Agyang king kekatamung pamanerak, iyapse tamu ing kekatamung panalangin at malalam a kasalpantayanan king Apung Ginu. At aliwa mu naman i Reyna Juana, yang mamitbit, magdala king imahen nang Santo Niño, pelalung detang aliwa pa na ating andas a nung nukarin makabili ya naman ing imahen ning Santo Niño. Pero agyang makapanikal ne pu, anggang mapaganal la, sige lang. Uling akakit da itang kabaldugan ning karelang gagawan. Their sense of sacrifice yang mangibabo bilang pamipasyag ning karelang lugud king Santo Niño. So, i Reyna Juana, balu tamu pu king history, ya pin ing asawa nang Raja Humabon. At ila ring mumunang mebinyag. Nya pin i Magellan, agpang king history ne pu, bilang regalu, pigkalub ne itang image nang Santo Niño kang Reyna Juana. At itang Santo Niño ita, it is the oldest Christian relic that we have. At itang king Cebu, itang Santo Niño de Cebu, na very popular. At karin mu naman megumpisa ining Sinulog a ini. Pero pansinan tamu pu, kaluguran kung kapatad, magdalang Santo Niño. Ikayu mu rin pu, pota atin kayung pa-bless, ne pu. Anggang potang teterak lang Sinulog. Neng kaya aliwa mu naman irinawan na ing magdalang image, and even those who join this Sinulog, they carry with them the image of Santo Niño. Tatas taya, dadala tala dening imahen a reni. Pero nung lawen ye, especially nung pakapagmasdan tala ding imahen na ning Santo Niño, mengari ya namang malating ari, ale? Malati yang ari. At ing tatalnan na king bandang kanan, it is a scepter. Mangabaldugan mu na mengari ya namang royal personality. Uling atin yang upaya as symbolized by the scepter. But what is more interesting, yapin itang dadala na kening banda nang kailing gamat. And what is that? Yapin ing yatu. It is the world. So, bayu taya pa dela ing Santo Niño king kekatamung gamat at teterak, minuna na katamung dela ning Santo Niño. Uling ing dadala na e ya mu individual a tau, e ya mu kabud komunidad, nune ing dadala na, yapin ing mabilug a yatu. So, we are in good hands. Ikatamung makatuknang king yatu, ikatamung bubuu king yatu, atyu tamu king gamat na ning Santo Niño. So, nung makanyan ing kekatamung isipan, if we are in the hands of Santo Niño, nanu pa ing kekatamung katakutan? Why are we still afraid of uncertainties? Ot dakal tamu pa alingasngas, knowing the fact that it is God who is holding us in His hand, kang Santo Niño. O yan pu ing metung a buri nang mensaheng ipahiwatig kekatamu ning Santo Niño, e kayu tatakut. Kalupa na ning metung a anak a malati, na potang atyu la ring kayang pengari, kampante ya. Because a child is always dependent. A child is always trusting completely his parents. Nya potang alalu ring kayang pengari, o ita, saguli, talagang mitatakutan ne. E na na balu ing gawan na. Petong balu nang makataid ya king gamat nang tatang o ima na, he feels secure. He feels comfortable. Ikatamu pu kaya, kaluguran kung kapatad, malalam tamu kasalpantayanan at debosyun king Santo Niño, but how come a lot of times we are still afraid? Kulang tamu ba tiwala king Apung Ginu? That when challenges come, potang daratang ing maragul a problema king bie, nukarin tamu pupunta, lalapit, at pupulai? Paintunan taya ing Apung Ginu. Lalapit tamu king Dios. Pakaul tamu, pakandung tamu, patalan tamu king Dios, entrusting everything to Him. Paubaya tamu ing kekatamung sarili. Nanu man ing problemang daratang, itatas tamu king Apung Ginu. So, kaluguran kung kapatad, king kekatang ebanghelyu nandin, dimdam tamu nung makananu nung Jesus, ginamit ya namang visual aid. Kalupa da pu reng talaturu, deng teacher, bang kanita potang tuturu la maging malino karing karelang estudyante itang lesson na buri dang i-impart karela. At nanu ing visual aid nang Jesus, bang kanita ipamalino na kareng kayang alagad nung makananu ing lulub king kayarian na ning banua. Ing ginamit nang visual aid, alang aliwa, nune ing metung a anak a malati. A little child. What can we learn from the little child? Sabi na pin Jesus, nung e kayu maging kaugali da ring anak a malati, e kayu milub king kayarian na ning banua. Dakal pu kekatamu, ne pu, Magpayanak la itsura, dakal no gagawan na paralan bang kanita maglupa lang anak, magpalagu, magpasanting, magpa-reduce edad. Lalu na nung mayayakit king karelang itsura. Pero palage ku, dening gagawan tang paralan na reni, they are just temporary ne pu. Ning kaypa nga, patyang mipalalu la rin. Akit mu, pagsisyan mu pa ing kekang gewa. Uling salip na santing at lagu at maging anak ka itsura, masira ka pa lupa, ne pu. Pero ing sikretu keka, aliwa naman itang purus namung physical ing kekatamung atupagan. Nune ing buri nang gawan tamu, payanakan ta ing kekatamung sarili, not externally, but internally. Ale? Potang ing ugali tamu, itang ugaling anak, na anti na ring sasabian ning Ginu tang Jesucristo, na makasaup bang kanita milub tamu king banua. Yapin itang ugaling kasimplian, itang ugaling mapakumbaba, itang ugaling inosente, itang ugaling welcoming. Uling patse ing metung a tau palagi yang magreklamu, ing metung a tau palagi yang buisit, palagi ya mung mimimua, mabayat yang mabayat a lub, stressful, ila ring agad maglupang matua. Pero nung palagi kang smiling face, potang palagi kang mayan pakiramdam, at positibu ing kekang disposition king bie, you feel lighter, mas mayan ka pakiramdam, and you feel that every day is such a blessing for you because you recognize God's presence in everything and you are filled with gratitude. Magpasalamat. E tamu dapat maging matas. Potang ing metung a tau maging yang makasarili, ing pride yang pairal na, he will never feel satisfied and peaceful. So, nung bisa tamu maging anak, kailangan maging anak tamu king kekatamung ugali. In the sense na ining pangayanak a ini, idala na katamu king tune kabanalan. Kukutang ku rin pu, nung nanu ing talagang role tamu, ne pu, nung nanu ing purpose tamu king bie, it is always to be close to God, to become holy. Nung bisa kayung maging santu, kailangan maging ko pa mung niño. Ale? Bayu tamu maging banal, bagu tamu maging niño, anak, o maging santu, maging tamu pa mung anak. Aliwa pu itang anak isip, ne pu, but a childlike character, humble, dependent on God, at e tamu pairal itang kasakiman at manatili tamung simpli king kekatamung pamibie-bie. I think that is the message that God is trying to impart to each and every one of us today. Maging tamu pang malati, bang kanita dagul tamu. Kalupa na pu ning ilug, kailangan malati ya pa mu bayu ya dagul. At nung mamialung kang basketball, kailangan ka pang magbaba bayu ka lundag at mitas angga ketang magpa-shoot na ka king bola, keta king goal. Makanyan pu ing sikretu. Ban kanita miras tamu king banua, maging kalupa na ning metung a anak. If we want to become holy, bisa tang maging santu, maging tamung niño. Aliwa mu naman ing Santo Niño, ikatamu man, Santo Niño tamu mu naman in our own right if we continue to live the way the baby Jesus or the child Jesus lived. And I think that is something that we have to imbibe in each and every one of us. Kaniting fiesta ng Santo Niño, let us all be like little children, young at heart, young at heart. And we can also be young forever, just like Santo Niño. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungang Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli ra mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginung Jesus a makaintindi kekatamu, kambe ring sabla tamung pamangailangan. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban mipanuanan ya ing banal a kapulungan, mipasyag mitmung kasimplian ampong kababan, king magligtas ya at malapit karing anggang magdulap kaya. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban mipanuanan la ring sablang anak, e sana mipaintulut king ding pengari o talaingat da, ing paimburisan da la o ituru king dewakan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban mipanuanan la ring anggang kayanakan, katulan ampong saupan na la sana ning Ginu, ban maging migit kawangis na king kapamilatan ning pangataung mabibie, e mu bukud para king sarili ra, nune pa naman para karing aliwa. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban mipanuanan ya ing bansa tamu, manatili ya sanang tapat king Ginu, uling balu nang kaluguran me la, lingapan na la sana ring pakakalulu ampon ding maina, at miyatad katuliran ampong kapayapan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban mipanuanan la ring komunidad tamu, mikapamisan metung sana busal tamu, metung a espiritu ning pamananggap king metung at metung, at kapatawaran potang magkamali tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Ginu, mayap ing kayabe ra ka, papanatilian mu kami king lugud mu, ngeni ampon kapilan man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampong ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios, Ibpa mi, kambe ra ding pusu ming mangapnung tula at ning mabie ming kasalpantayanan, pagmasusyan mi la king aldo iti ring misteryo ning banal nang kayanakan ning Anak mu, a meging taung kalupa mi. Iting sakripisyu gagampanan mi bilang karampatan a kapanyamban keka. Lubus na kami sanang ilapit keka, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King pamagmasusi mi kaniting banal a misteryu, paniwalan mi king pepakilala na ing e mayayakit a kadiosan, inyang kimkunan na ing mayakit ming pangatau. Antimurin ya a mibait bayu pa king sablang panaun, migmula yang pepasakup king mismung panaun, ban king pangatau na, isubli na king genapan ing sablang melelang, at ausan neng mabalik lalam ning pamag-ari mu, ing taung dinayu na keka ning kasalanan. Inya ngeni kambe ring sablang anghel, parangalan ampon pasalamatan da ka king mayubung pamagmasusi, ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanita, benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi at i Florentino ing Arsobispu mi, i Pasiano ing Arsobispu Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios, Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisan metung a nagpang king kaburian mu, ika mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu, kapayapan. Kapatad, niya ing Kordero ning Dios, niya ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Atin tamu pung second collection para king Pro Nigritis and Sancta Infrantia. Dakal pung salamat. Talakad ta ngan pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kaniting Eukaristia, inulu mu ing danup mi kambe ning Anak mung mibait king Virgen Maria. Pagdulapan mi sanang tuparan kapilan man ing mal mung kaburian. Layun mi sanang atalus king ika ing pamatulan mi, kabang susulung kami king idad, king kabiasnan ampon grasya, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Gampanan taya ngeni ing pamamendisyun karing kekatamung anak. Ing kasaupan tamu atyu king Ginu a mengawa king banua at yatu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king siwala da ring mangalating anak, binulalag mu ing matimyas ning dalit ning kapurian. Tingiran mung mipnung lugud reting anak a panibalan na keka ning kekang manigapung banal a kapulungan, ing kekang anak a mibait king Nuan a Virgen Maria, malugud na lang tinggap deting anak a mangalati, kinaul na la, binendisyunan at gewa nong masanting a alimbawa para kekami. Inya sa't malugud a Ibpa, ipanigapu mi, bendisyunan mu la deting anak, ban kanita miyubug la anting mayap a Kristiano, at king upaya ning Banal a Espiritu, maging la sanang talapatutu nang Kristo keti yatu, at talapagdala ning mayap a balita. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, saksian taya pu ing sinulug da ring kekatamung kayanakan. Agkatan la ngan pu ring sabla king tumerak, parangal king kekatamung Señor Santo Niño. Paganaka pu, kaybat na pu ning tauling bendisyun, kanita la pu mipamie ring kekatamung galang-galang. Dakal pung salamat. Ikatamu ngan pu, Viva pit Señor! Itas tala ngan pu ring kekatamung gamat. Luid ya. Viva pit Señor! Nung atin kayu pung imahen a dadalan ning kekatamung Señor Santo Niño, itas tala ngan pu at iterak. Viva pit Señor! Abayan taya pu ing kekatamung malugud a kura paroko, king pamanera king kekatamung Sinulog. Pasibayu pu, abayan taya pu ing kekatamung malugud a kura paroko, king pamanera king kekatamung Sinulog. Viva pit Señor! Pasibayu pu, iterak taya pu ing kekatamung Sinulog. Abayan taya pu ing kekatamung malugud a kura paroko, king pamanera king Sinulog. Itas tala pu ring kekatamung Santo Niño. Viva Virgen! Viva Virgen! Viva! Viva Virgen! Señor, kang Among. Señor, ing Ugayan taya pu ing kekatamung malugud a Santo Niño. Viva Virgen! Agkatan da ko ngan pung talakad para king kekatamung tauling bendisyon. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat. Puri kekatamung galang-galang. Pumila ta ngan pu king kekatamung communion post, ban kanita pu, abe-abe tala pung kuanan ding kekatamung galang-galang. Dakal pung salamat.